Right. Brother Enoch, you have the floor. Yeah. Okay. Tikulandirani abale dawo ngomagamaga hane yangu maso chifukwa cha ubwino umene Mulungu atipatsa kuti tikhozabe kukhala ndi nthawi ya phunziro lina tsiku la lero monganso zimakhalira masiku ena onse. Lero sanambe china chilichonse tiseka maso tipemphere tikuthokozani Atate Mulungu wathu chifukwa cha ubwino ulemerero ndi mphamvu zonse zimene mwatipatsa ife nanu tipasanso ndi moyo komanso tikumaniza makamaka mu nthawi ino ya phunziro. Tikulakalakabe mzimu wanu upitirize kulankhula ndi mitima yathu komanso upitirize kutithandizira ife mukamverere konse ndipo kulole chisomo cha mwana wanu Yesu Khristu chipitirire kuonekerabe pakati pathu pamene ufumu wanu uli kuonetsedwabe ku dziko lapansi. Kufuna kwanu kuchitidwe makamaka mu nthawi yonse kufikira chimaliziro chonse cha phunziro mwa Khristu Yesu Ambuye athu. Amen. Amen. Habari magambaga chifanya paine medikharugana phunziro batsiku la lero ikharugana kwambiri kuchokera mu Hosea makamaka amene tikuchitabe ndi ufumu wa Mulungu komanso ndi chifuniro cha Mulungu chimene chili chokhazikika kwambiri mwa Khristu Yesu chimene ife masiku ano tachitumphula chimene sichatibalira chimwemwe chachikulu azindikira kunena kuti ndife amodzi mwa iwo amene tili opulumutsidwa amene tiyambiri wathu ndi Mulungu maka ndi kuona chilimuzi pamene Khristu pasachimiza buli maka chapter 2 wenda chawadi ndi yawan kwa Bible for time pafupi kutena kuti atikhoya mathandizana kwenda Mose chapter 1 verse yake ya 1 akunena kuti mawu a Yehova amene anadza kwa Hosea mwana wa Beeri masiku a Uziya, Yotamu, Ahazi ndi Hezekiya mafumu a Yuda ndi masiku a Yeroboamu mwana wa Yoasi mfumu ya Israeli. So kuyambirira Bible ikutipasa introduction, ikutipasa chiyambi kusonyeza kuti Hosea ndi yani, ikutipasa chithunzithunzi choti Hosea ndi yani. Ndi Bible ikunena kuti Hosea mwana wa Beeri. Ndinafufuza bwino ndimapeza kuti Hosea anali wa fuko la Isakara, makamaka wa fuko la Isakara. Ndi akunena kuti mu nthawi imene analandira uthenga wochokera kwa Mulungu ndi nthawi ya mafumu ngati Uziya na Yotamu, Ahazi, Hezekiya, plus apo ndi mafumu ena amasaidi ena a Yeroboamu ndi Yoasi mwana wa Yoasi makamaka gawo la ngati la Israeli. Tikumbukire kunena kuti mu nthawi ya imene Hosea kulandira makamaka uthenga wochokera kwa Mulungu akuti ndikuti ufumu wa Israeli utagawanika pakati mbali ina imene
unali wa umachedwa wa Yuda mbali ina imene so imachedwa Israeli. So kwa Yuda kunali mafuko awiri, mbali ya Israeli kunali mafuko okwanira 10. Tikafuna kudziwa history yonse ndio likhoza kuwerengano mwina mbuku ngati la 1 Mafumu chapter 11 verse 26 mpaka na 40, pamene timapezapo ufumu umenewu wa ana Israeli umene pa nthawi ina yake unali umodzi ndithu, komano umene unagawanika pakati chifukwa cha zifukwa zina zimene mfumu Solomoni anachita mosahezeka pamaso pa Mulungu, makamaka pakutsamiranso kuzimafano za dziko lapansi. Ndinaonapo ufumu wake ukugawanika makamaka mu nthawi ino imene mwana wake anali kulamulira Rehabiamu, makamaka wina nupasida kwa Yeroboamu amene pa nthawi ina yakenso anali mnyamata wa Solomoni. Ndeno tikaona mu nthawi makamaka tikachita straight ku verse 2 verse 3, ndi pamene tikuonapo Hosea akuwuzidwapo uthenga wonse kunena kuti akuti Mulungu akumuwuza kuti apeze mkazi amene ali woyendayenda kapena amene ali huli kuti akhale ngati mkazi wake, makamaka pofuna kufanizira chikhale chonse chimene chali mwana wa Israeli. Ndeno tikaona Hosea sakudalaula, akunyamuka ndi kukazipezera mkazi amene akutchera kuti Gomeri. Ndiye tikabwera mu verse 4 akunena kuti anakhala ndi mwana woyamba kuchokera mwa mkazi ameneyo, dzina lake akuti mwanayo amatchedwa kuti Jezreeli. Tionapo kuti makamaka Jezreeli chani. Ndeno kenako akuti anakhalanso ndi mwana wachiwiri amene dzina lake anamutcha kuti osachitira chifundo, makamaka pa verse 6. Ndi chifukwa yana akunena kuti wachiwiri akhala osachitira chifundo. Tizoona makamaka akunena kuti Mulungu sakhala akuchita chifundo ana a Israeli chifukwa zifukwa zina zimene mbali ya fuko la Israeli zikuchita. Alistibe Yuda pa nthawi imeneyi amaonekabe ngati kuti bona, komabe sitingalekenze kunena kuti anali bwino kwa ndithu chifukwa cha zifukwa zina zimene ndikhale ndikuzilongosola kutsogolo kwa ndime. De wa number 3 akuti anamutcha dzina lake kuti akhale si anthu anga, manje aina ake anthu amene pachiyambi ana anthu a Mulungu, pa nthawi akutchedwano kuti si anthu a Mulungu. Ndino tikapitano m'musi tikuona verse 7 akuti Mulungu adzakhala akuchitira chifundo nyumba ya Yuda yokha, Israeli sadzachitiranso chifundo. De chifukwa choyambira chimene tifuna ndichionese chimene Mulungu akunena kuti Israeli amusiya kaye pambali, ndi nkhani yonena kuti Israeli akuoneka kuti no watsamira kumachitachita ena oyipa, makamaka motsogozedwa ndi mfumu iyi imene pa nthawi inali kulamulira Yeroboamu amene anayitengera kwambiri Israeli kumakhalidwe amafano nasiya Mulungu wawo kotheratu. Chifukwa chake Mulungu akusankha kunena kuti Israeli akhala kaye pambali samuchitira chifundo, sakhalanso anthu ake kufikira pa nthawi ina pamene zisomo za Mulungu zidzapezeka kuti zikuwayitaniranso makamaka ku gawo lina limene tikhale tikuona kutsogolo kwa ndime. Komano nkhani yayikulu imene ndifuna mwina ndionesere koyambira ndionera kuti kodi Yuda pa nthawi iyi akunena kuti ndi amene azichitidwa chifundoyi, Yuda anali woyenera kapena anali wabwino ndithu kuyerekeza makamaka pa chikhalidwe chawo? Mukapita mkatikati mwa mafumu amene aone eseda kuntunda kucha ina Uziya, ina Yotamu, ina Ahazi ndi ina Hezekiya, mbona kuti mkatikati mwa mafumu osiwa mapezekabe tima tina ngakhale Uziya nthena akanakhapo mfumu yokhulupirika pamaso pa Mulungu, koma mukaona kuti nthawi ina akanakachita chonyansa makamaka kukachisi uchi pakana so Mulungu anakhulupirika modwa nayo. Plus apo Yotamu ngakhale bana achita zabwino koyambirira, komano pa nthawi inanso akunena kuti ali samapeza kudziwa Mulungu chifukwa mosahanso akanena kuti anayenda mjazo ali kuti
anthu anali akudutsa pansi pa utumiki wa pachilamulo umene amaona Galatians chapter 3 verse 11 Bible limanena motsimikiziratu kunena kuti ibe amene angayesedwe olungama makamaka pamaso pa Mulungu ndi ntchito za lamulo. So osewa pakudutsa ine pansi pa chilamulo ndikuona kuti panalibe ungwiro wina uliwonse umene ukanaoneka. Izizi mukhoza kufikira kuti chiweze ungwiro mwini chilamulo chilamulo ndani akuchita chichimboni kungoyeka bitunze kuna kuti chilamulo sichimanga mtundu wa anthu kapena chikhalidwe cha anthu kukhala chokoneka chothatu pamakhalabe timavuto. Hey. Chabula sinapitirize kwambiri makamaka kuti kodino vuto lenileni limene linali la ana a Israeli linali chani. Sinaliyankhepo funso limene kuti vuto lenileni limene vangisa Mulungu kunena kuti Mulungu akutisazichitira chifundo ana Israeli asakhala anthu ake. Vuto lake linali chani. Tikangopita na chapter zosewa chapter 1 mpaka chapter 14 muona kunena kuti vuto limene likutchulidwa kwambiri ndi nkhani ya chigololo kapena nkhani ya madama kusiya Mulungu wawo ndi kumakatiphatika kwa milungu iyi chimene makamaka ndi cholamika kwambiri noti Mulungu wawo limodzi amene alamulira kuti azithuwa anali kusiya Yehova Mulungu wawo ndi kuziphatikira ku mafano. Ndikuonetsabe makamaka mafano ena amene kudziko lapansi anthu ambiri akuziphatikirako kumene makamaka kwa chosa chidwi chawo chachikulu pa Mulungu ndi kuti chidwi chawo chonse chayikidwa kumeneko zimene ukukhulupirira kuti pamapeto pa zonse sizingawapangiseyo kukhala mu chipulumutso chimene ifeyo tikuchiona mwa Khristu Yesu. Ngeno tikabwerabe tikatsika Network amwene. Okay, Dan Frederick, umamuva bwino kumene amapanga present kapena amapanga break up. Mapanga break up simakofereka muno bwino. Okay, ningomuza atuluka. Let me just call him out. Okay. Hey, Brother Enoch. Enoch, you are muted. Enoch. Ubanga ni mute. My guy will be muted. In this level. Yeah. Yeah, pamene I think Yeah. okay ilango ndikasula siduzo imayigandira. Okay, ndende kubizana kuti ngakhale Israeli anapanga zonse zoyipa zikuti amasiya Mulungu wawo koma kuti Mulungu akulonjezabe kunena kuti azipitirizabe kuwaonjezera anthu akuchuluka anabe kuzikhalabe kuonekera. Plus apo nthawi ina akeso akuyenera kuti Mulungu aza kuonji mu 1 chapter 4.
chiziwika kuti Mulungu wathu ndi chikondi makamaka amene vesi imanena motheratu kunena kuti Yesu amusangira Mulungu chifukwa chikondi nthawi ina ndi zimenezi mwina zimeneno zikhale tikuziona kunena kuti Mulungu achitapo chani kuti anthu azitchekabe ana amu vesi yake ya 11 but chinthu china chimene chinandisangalatsa kwambiri mu vesi 11 akuti ndipo ana a Yuda ndi ana a Israeli adzasonkhanidwa pamodzi nadzazindikira mkulu mmodzi nadzakwera kuchoka mdziko pakuti tsiku la Yezieli ndi lalikulu. Mukayiona verse 7 kuchita no point ikusonyezapo makamaka chinthu chimene chikhale kuchitika kuzokola kuti adamwazidwa bwanji nthawi ina akakuti azamwazidwa then atazamaliza mwazidwa kuti azabwerano pamodzi azakhazikitsidwa pamodzi ndakuti adzadzisankhira mkulu mmodzi KJV English akunena kuti mkulu mmodzi amene akumutcha kuti a head, they shall set a head azalikapoa mkulu komanda kuisankhidwa kuti head ngati wa munthu. So ndinayiona kuti Palestine Bible maona kuti head amene sangakhaleponso wina malingana ndi Efeso chapter 1 verse 22 ili manena kuti Kristu Yesu anakwezedwa ndi Mulungu nayikira kuti akhale mutu wa ecclesia makamaka tikamuona Kristu munthu yathina ndi amene ali mutu wa ecclesia and mukayiona buku la Hosea likuonesera chinthu chimene chichi kunena kuti kusogolo kwa ndime akuti pazapezeka wina amene azawasonkhanisa na Israeli plus aposo amene azagwiraponso kukhala ngati head kapena mutu tikanenano zamwendo ndi amene azachite control kapena amene azayang'anire china chilichonse makamaka mu makhalidwe onse ana a Israeli makamaka mu magawo onse awiri ku Yuda komanso ku Israeli. Ndi akunena kuti kumapetopeta kuti pakuti tsiku la Yezieli ndi lalikulu. Lero ndinakambapo nthani yake kunena kuti mwana wake woyambirira wa Hosea dzina lake anali Yezieli. Then manena kuti dzina lila thinking lili ndi chinthu china cha mtengo wapatali pamuona kunena kuti pa vesi akumuonetsera kunena kuti akuti tsiku la Yezieli akuti lizakhala lalikulu. Limene nkhani imene ikuonekera papa ndionera kuti Yezieli akuyimirirapo chinthu china chake kapena akuyimirirapo wina wake kutsogolo. Muona kuti amene akuyimiridwa papa is Christ weniweni ndi Yesu Kristu. So tikaliona tsiku la Yezieli lalikulu tikapitapo ku zinthu zimene zakhala tikubusa ku masisi muona kunena kuti Yoeli chapter 1 zakafika namba kuti kubwera tsiku lina lalikulu tsogolo limene yotentha ngati ngacho limene ndi anthu yani buku la Obadiah chapter 1 verse 15 komanso mu Zefaniya chapter 1 verse 14 ndiye pali Malaki chapter 4 verse 5 mose maonetseramo kunena kuti kubwera tsiku lina lalikulu limene dziko lonse lapansi lizakhale likukumana nalo tsiku limeneli. Lero tikaliona tsiku lili limene akulinena baba la Yezieli muona kuti ndendende tsiku la Christ limene likubwera kutsogolo limene anthu ena ake amene ndi kusali mwa Christ sazakwanisapo makamaka kuyimapo pa tsiku limeneli. Tikapita ku Chivumbulutso chapter 6 verse 17. So lufano ndichoke mu chapter 1 kuzimene ikungoneserapo mu chapter 1 ndiye ndiyambe kulowamo mu chapter 2 kumene no makamaka tikapeze vuto leni limene linali la Israeli. So mu chapter 2 pamene noti kuonapo Yezieli uja akugwiritsidwa ntchito kunena kuti alongosole makamaka vuto limene likuchitika mu banja la Hosea. Ndi koyambirira verse 1 kuti nena zaje pa nkhope paje ndi zigololo zaje pakati amayi awo sikazi wanga. Ndiye ndikunena kuti pali chifukwa chimodzi chimene chiwonekera ndi buku la Hosea kuti bwanji Gomeri akutchera kuti mkazi wake wa Hosea. Chifukwa chani muona kunena kuti Gomeri anali ndi mabwenzi ena kuchokera pa verse 4, 5, 6 amene be amasiya nawo Hosea mwamuna wake weniweni ndi kukaziphatikira kwa amene yuyu. Ndiye chifukwa cha zimene zizi Hosea akuoneka kuti sangakhale mkazi wake chifukwa pa zinthu zambiri zimene akuchita zamadama lasapa kundisiya ineyo kuphatikana ndi ena ndi akhala bwanji mkazi wanga weniweni chonsecho chikondi chenicheni sichikuonekera pakati pa ena ndi akudandaula kuzera mwangani
na yezile mwana wake woyamba. Komano tikaziona zonsezi ambali ponena kuti kudziwa pasi kuli mafano osiyana-siyana chifukwa tikhulupirira kunena kuti amuna amene akuchita nawo chigololo mzimayi ameneyo akuyimira mafano ena amene kudziko lapansi akhoza kukhala kuti alipo. Inde tikudziwa zonena kuti mulungu ndi mmodzi, anthu amene tili magulu ngati awa tikudziwa zoti mulungu ndi mmodzi malinga ndi Yohane chapter 17 verse 3 kuti moyo osatha ndi ukuna akazi mulungu ona yekha ndi Khristu amene anamtuma. Inde tikudziwa zimenezo. Komano ndapezaponso pali tizinthu tina timafano tambiri kudziko lapansi timene anthu ambiri tikhoza kutichosera chidwi chathu. Tikaluona fano ndionera kuti kwa ana a Israeli limawachosera chidwi chawo pa mulungu. Malo moti aziyang'ana kwa mulungu apeza kuti akutsamira kwambiri ku fano licha. Tikayionanso makamaka mu nthawi ino pali tizinthu tina take timene tikumatichosera chidwi chathu ife kwa ndani kwa mulungu. Ifeno chidwi chathu tikumakhala kwa zinthu ngati zili zimene zija. Sindingakambepo za kune fano ngati la mulungu mwana kapena mulungu mzimu chifukwa ndi zimene tikuzidziwa kale kuti izi ndi mafano odziwikiratu. Komano pali timafano tina timene dziko lapansibe likutisewera timene tikuonekerabe mkatikati timene anthu ambiri sangakhoze kutiona paliyere. Mwachitsanzo ndikumbukirapo nthawi yake Yesu Khristu anakambapo zinthu zina za khalidwe la ana afarisi alembi ndi afarisi akunena kuti ndi anthu oti amakhoza kukuntha udziudzu komana amakhoza kumezapo chani ngamire kuyimira kunena kuti pali machimo tina timenebe ana aIsraeli makamaka kumbali ngati alembi ndi afarisi amakhoza kuti kana kudana nato komana kuti panali zikulu zina zimene amakhoza kumachita. Pambali poti tikukana mafano ena a dziko lapansi ngati amene wa za mulungu mwana mulungu mzimu komano tikhoza kuona kuti pali tina mwina timenebe anthu a dziko lapansi tikumakhoza kuti tikutisewera. Funso limene ndingapereke ndionena kuti tikamaziyeza ifeyo pa ubwenzi wathu ndi mulungu kodi ndi nthawi yayitali yotani imene ifeyo timamuyikira mulungu mwina pa tsiku kapena chidwi chathu chonse chachikulu pa tsiku kaya pa mwezi kaya pa wiki chimagonera kwambiri ku zinthu zichi. So wina aliyense ndikhulupirira kuti funso limene likhoza kukhala kuti ndikumpasa chithunzi china kunena kuti ngati ine pa tsiku pa 24 hours ndimapezeka kuti mulungu ndikumpasa mwina 30 minutes kapena 30 seconds ma hours ena onse ndi interest ina imene ineyo ndimayiona kuti ndi abwino kwambiri. Ndikukhulupirira kuti chinthu ichi chinso silingakhale chabwino pamaso pa mulungu. Pakuyenera kuti umoyo wathu kuzipereka kwathunthu kuzionekera kwambiri pamaso pa mulungu. Mulungu at least mahours ambiri kapena ku chidwi chathu chonse chambiri almost half ya chidwi chathu izikhalapo kuti ikusamira kwa ndani kwa mulungu. Ndi ndikukhulupirira kuti chinthu china chonse chimene chingaonekere mu gawo limeneli chikhoza kuyimiraponso khalidwe lina la kumafano. Manje mwaka kunena kuti mulungu sakulabadilidwa kwambiri koma pali zinthu zina zimene zikulabadilidwa. Ndikumbukirapo nthawi ina yake ine mu chaka cha 2015 amene ndinakhalapo ndi mwayi makamaka okhala ndi foni yoyambirira imene so inandithandizira kuti ndidziwe magwirisiro ntchito a Facebook. Kuti ndimakhoza kukhala mwina pa Facebook paja the whole night osatulukapo mwina 24 hours yonse ndimakhala pa Facebook. Ndimakhoza kungoti ndikasadata mpaka na battery elita likathana ndi pamene ino ndimakhala ndi nthawi ino ndili charge yeso mpaka na mkulu wanga amafika po maseka ifaloko ndikagona imakhala foni ili m'manja pena mpaka na palaine paja mkoti ndikatola abwera kena kuti kangodzidzima kwa kupitirizanso. So ndinalibe nthawi yonena kuti mwina ndikanathaso mwina kumawerenga malemba a mulungu chani kapena kumapemphera funa ndimachiona kuti ndichosangasa pa ndi interest yanga yonse inali pa zimenezonso. Fikira panopa ndimasangalabe kuti mbali ina yake ndimafika bepo mazilesa kunena I think ugawo ngati ise ndikuyenera kuchitato. Of course pali zina zimene ndikuyenera kuti umoyo wathu umoyo wanga ndizikhabe ndikukonza. Khristu azindithandizirabe kukonza. Komano ndikungopeka chithunzi pali zinthu zambiri zimene dziko lapansi akumachitapo interest. Tikumayikapo chidwi chathu chachikulu koposera kuyikapo chidwi chathu pa za mulungu. Demuona kunena kuti zinthu ngati zimene zizi ndi zimene zimaononga ubwezi wa Hosea komanso ndi mkazi wake Gomeri. Chifukwa cha zimene zizi akunena kuti no Hosea akunena kuti azakhala akuchosapo zinthu zina. Mulungu makamaka ngati mu verse 7 akuti ndipo ali okay I think in verse 8 not verse 7 koma verse 8 pakuti sanadziwa kuti ndine ndinampatsa okay ndibwere verse 7 ndibwere verse 7 ndipo adzatsata onkonda koma osawakumika
adzawafunafuna koma osawapeza, pamenepo adzati ndidzamuka ndikubwerera ndi mwamuna wanga woyamba, popeza pamenepo panandikomera koposa tsopano. Verse 8, pakuti sanadziwa kuti ndine ndinampasa tirigu ndi vinyo ndi mafuta ndi kunchulukitsira siliva ndi golide ndi zimene anapanga nazo Baala. Verse 9, chifukwa chake ndidzabwera ndi kuchotsa tirigu wanga m'nyengo yake ndi vinyo wanga nthawi yake yoyikika, ndi kuwakwatula ubweya wanga ndi thonje langa zimene zikadafunda umaliseche wake. Ndakunena kuti chifukwa cha makhalidwe ake osiyana amene amachita, tingotisangalatsa apa kunena kuti ati mbali ina Mulungu akunena kuti no azayikapo mabloku kapena choletsa chonena kuti asamakapezanenso ndi mabwenzi aja. Makamaka ichi ndi chikondi cha Mulungu chimene chimaonekerabe. Tikhoza kungochipereka chitsanzo ngati mmene zimachitikira kuti mukhalidwe langa limene ndimalifotokoza apa linali akalekale. Imapezeka zoti nomwina chinthu cha ndimachikonda kwambiri cha ndimayika chidwi changa kwambiri cha. Imapezeka kuti chinthu cha mwina chaonongeka kapena sindili nachonso kapena mwina ndachigulitsa chifukwa cha mavuto ena. Mwina ndi zina mwa izo zimene Mulungu amakhonza kuchita, akaona kuti akulu awawa interest yawo yachoka pa ine, amakhonza kulola zinthu zina zitichokere pakati pathu. Ndife timapezeka kuti tikudandaula. Zinandiseketsa dzulo mene ndinakumana ndi makosana ena ndichokera kukatunga madzi malo ena. Yamalamba zambirana kuti foni yake wina akuti ndakhangati inabwera madzi. Ndamanena kuti koma foni yake nangomanda kutheka. Ine sindikanagona tulo. Sindikanagona ngathai pang'ono. Zimango ndisangalatsa kunena kuti awu asakanagona tulo chifukwa chake. Chonsecho Mulungu wapasa moyo, wapasa mphamvu, wapasa chilichonse. Koma kuti chifukwa cha foni akuti sanagona tulo. Mene zimango zosangalatsa Mulungu amene ali bwenzi la miyoyo yawo. Zina mwa zimene zona ndakuona kuti chifukwa cha chidwi ngati chimenecho chakuti Mulungu achosapo zinthu zake. Makamaka akunena kuti azachosapo tirigu. Tikamuona tirigu mbali ina muona kuti amagwirisira ntchito popanga mikate. Manja ina akutanthauza kuti achosapo mawu ake, mbali ina achosapo vinyo, achosapo ngati chiphunzitso, achosaponso mafuta ake ngati mzimu wake, chifukwa cha chidwi chonse chimene Gomeri akumachita ndi yani ndi mabwenzi ena. Izizi tikaziona mkati mwa ndime tipeza kunena kuti mu nthawi ina yake Mulungu chifukwa cha mafano a dziko lapansi amene anthu akuchita practice kapena anthu amene akuasatira, ali Mulungu anakhala pakuchosapo zinthu zake. Mwachitsanzo ndingopeka chitsanzo ngati Yoeli chapter 1 verse 4. Makamaka ana a Israeli amene anabalalitsidwa. Israeli nabalalitsidwa ndi Asuri, apa Yuda nabalalitsidwa ndi Babuloni. Zimene kuzimu zili ndi matanthauzo akulu. Tikaonapo Babuloni amene anabalalitsapo Yuda, mukapita ku Yoeli chapter 1 verse 4, akugwiritsidwa ntchito nanenedwa kunena kuti ndi chimbalanga. Akuti chimbalanga anoni plus apo dzombe zimene zidzaononge chobiwira chonse chimene anaiza anali kuchidalira, ngati chimene chimabweresera chakudya, chimene chimabweresera mafuta, komanso chimene chimabweresera maubwino onse. Ndakunena kuti zimene zizi Mulungu ndi zimene azazigwiritse ntchito kuononga. Sikuti ndi Mulungu amene akuononga Israeli, komano Babuloni ndi amene akaononge makamaka mafuta, akaononge vinyo, komanso amene akaononge chani, akaononge tirigu. Ndi amene Babuloni ndi amene akaononge. Sikuti ndi Mulungu. Chifukwa tikamuona Mulungu khalidwe lake limaona ndi achikondi. Sangamunonge Israeli pamene. Koma chifukwa kuti Israeli waika chidwi chake pa Babuloni, loti Babuloni akuyenera kuti akaononge zonse zimene zimawapatsa ana Israeli kukhala nacho chidwi pa Mulungu. Loti manja ena chidwi cha pa Mulungu Israeli chikatheratu, malo mwake azikang'ana kwambiri chani Babuloni. So mukaona Yoeli chapter 1 verse 4 mukapezapo kuti pali zirombo zimene zizi zinaononga kotheratu makamaka Israeli. Ananchotsera makamaka chipembedzo chonse choona. Kumbukiraso mu buku la Daniel chapter 8 verse 12 timapeza kuti Babuloni ameneyu anafika mpaka napogwetsa choonadi chonse cha ndani cha Mulungu pansi. Tikaonaponso makamaka mu magawo ena, makamaka ngati mu Chivumbulutso chapter 6 mukapezapo kunena kuti muli zosindikiza zisanu ndi ziwiri. Makaonapo mu akavalo akuyambirira ukuku. Kavalo woyambirira ujana loyera wina anali wakuda Luka namba 4. Mukuona kunena kuti kama akavalo amene wawa mkavalo wa namba 3 panachitika kuso china chake kunena kuti choonadi cha Mulungu chitekade zikoti chenani chaonongeka kotheratu. Imene tinaonapo mbali ina kuti papase system idaononga kwambiri mpingo wa Mulungu. Idaononga kwambiri makamaka chiwonadi chonse cha Mulungu chimene
chinalipo. Komabe Mulungu sakunena kuti azisira pompa, ali ndi kuthekera kwina kuti akhasa akubwenzeresa. Iyi ndi mbiri chabe imene inangoonekera kwambiri mu buku la Hosea, zimene zinachitika makamaka mu nthawi ina yake. Kukhulupirirabe kuti mu nthawi ino ngakhalebe tolakwikapo tilipo, komano na malinga ndi Daniel chapter 8 verse 14 tili mkati mwa kubwenzeresa kwa zinthu zimene Mulungu anaziona kuti zinasowekera pakati pathu. So mafano ndingodumphe ndipiteko makamaka ku verse yake ya 13. Mungatama mu verse 13 akuti Mulungu akufuna muzachitapo chinthu china kuti masiku a Bala amene anawafukizira navala mphete za mphuno ndi zokometsera zake natsatira onkonda nandiwala ine ati Yehova. Verse 14 ndikunka naye ku chipululu ndikukalankhula naye monkonda mtima. Verse 15 ndipo ndidzampatsa minda yace ya mpesa kuyambira pomwepo ndi chigwa cha Akori chikhale khomo la chiyembekezo, ndipo adzavomereza pomwepo monga masiku a ubwana wace ndi monga tsiku lokwera iye kutuluka m'dziko la Igupto. Ndakunena kuti ngakhale Mulungu azalole kuononga kotere kuti kuchitike pa Israeli, koma kuti mu nthawi ina yake Mulungu azakhala akumpasanso munda wace Israeli kumbwezeresanso china chilichonse chimene chinatani chinaonongeka. Ndikukhulupirira kuti ndi period imeneno zinthu zambiri zikhale zikutani zikubwezeresedwa zimene zinaonongeka mu mpingo wa Mulungu, kapena kuti mwa ana a Israeli amene ndi Israeli wakuzimu osalinso wakuthupi ngati imene mwina mwake mwina tingaganizire. So tikapitano pafuna ndikugwiritsa ntchito Yesaya chapter 4 verse yake ya 14 makamaka pofuna kupherenzera chimene Mulungu azachite, chifukwa pa verse 17 chapter cha Hosea chapter 2 verse 17 akuti pakuti ndidzachotsa mayina a Bala mkamwa mwace ndipo siadzakumbukika dzina lawo. So akuti kutsogolo kwa ndima zapeza kuti Mulungu akuchotsa mayina onse a Bala aja, kapena kuti timafano tonse, kapena kuti chidwi chonse chimene chimayikidwira ku zimene zichazi anthu zimene amazikira achida zakhala kuti Mulungu akuzichotsa zonsezi chakuzirowarowa ndi kuzichotsa pakati pawo. So ndimatezapo phunziro lina kunena kuti sinkhani yonena kuti ndi munthu amene azichotsa, komano ndi Mulungu mwini wace amene akhale akuchotsa nyasi zonsezi. Ine mafuna ndigwiritsepo ntchito buku la Yesaya chapter 1 verse ya 4 nene makamaka Mulungu azachotsa zinthu zimene zizi. Yesaya anazifotokozapo kuti zizachotsedwa bwanji. Yesaya chapter 1 Yesaya chapter 4 kan Yesaya 4 chapter 1 chapter 4 Yesaya 4 kan chapter 4 this pamene kumvetsetsa kukwanira kunena kuti Zayoni ndi mpingo wa Mulungu malingana ndi Aheberi chapter 12 verse 22 timakhala mpingo wa Mulungu ndiye mpingo wa Mulungu Mulungu azakhala kuchotsapo nyasi zodetsa zonse zimene zinapangisa kuti mpingo umene ukhale wodetseka. Ndiye kuti Mulungu akhala akubwenzeresa, Mulungu akhala akukonzanso. So tikamanena nkhani ya uzimu sikhanenera kuti ife tizikonza tokha, komano Mulungu atikonza ife mwa nsisi zake. Ngakhala pagwiritsapo ntchito kunena kuti mzimu wachiweruzo basi apo mzimu wakutenga kapena zovuta zimene zikhale zikuchitika patsogolo pathu zimene mwina zikhale zikuthandizira kukonza zinthuzi. Komano kwambiri sifuna kuyenga mbali imene ndingofuna ndingoonetserepo chimene kuti Mulungu akhala akubwenzeresa kapena akhala akukonzanso makamaka ubwenzi umene unasoweka pakati pa Hosea ndi nganzo lake. Mafuna tibwere tikhozana kubwerera buku la Hosea ija kuti tikaonepo makamaka fundo zina zimene zitithandizire kumvetsetsa kuti kodi ubwenzi wathu ndi Mulungu ifeyo ukuyenda motani. Chabwino tioneko makamaka ku verse yake ya chapter 3 apano tikhozolowako ku chapter 3 chimene makamaka kwakhale kukamalizira kwanga makamaka mu chapter 3 tikumene nanena kuti ndikhala ndikumalizirako. So tikapiyana ku chapter 3 ndikumene vuto lonse la mkazi la Hosea makamaka likuonetsedwa kuti kodi Hosea mkazi wake chimene
akumudandaula ndi chani chimenenso makamaka alikhale dandaulo kwambiri la mulungu pakati pa mpingo wake kunena kuti kwenikweni kodi mulungu amadandaula nafe chani ifeyo kukhala ana ake. Ndi mutu akunena kuti akwatiranso mkazi woyipa kufaniza zochita ana a Israeli, zochita ana a Israeli. Verse 1 akuti ndipo Yehova anati kwa ine, mukanso konda mkazi wako wokondedwa ndi bwenzi lace, koma wakuchita chigololo monga Yehova akonda ana a Israeli, angakhale atembenukira ku milungu ina nakonda nchichi za mpesa zowuma. Ndi verse 2 akunena kuti mmwemo ndinadzigulira iye ndi ndalama 15 za siliva ndi homeri ndi nusu wa barele. Verse 3 ndipo ndinati kwa iye, uzikhala ndine masiku ambiri, usachite chigololo, usakhale mkazi wa mwamuna aliyense, momwemo inenso nawe. So apano ndi pamene tikuona kuti vuto lenileni la mkazi wa Hosea likuonetsedwapo kunati vuto lake linali chiyani. Ndakunena kuti mmene akukamtenganso kachiwiri, poyamba anamsiya chifukwa cha makhalidwe ake osiwa, lenengena wauza kamtenganso ndakumuuzapo zoyenera kuchita. Makamaka mu verse 3 pamene akuonetsera kunena kuti ndikukutenga iweyo uzikhala ndi ineyo masiku ambiri. Soneza kuti vuto limene Hosea anali nalo pa mkazi wake si zina zonse zimene nkhaza kuganiza, koma nkhani nayo samakhala naye masiku ambiri mkazi. Masiku ake ambiri amakhala kuti ali ku zinthu zina zimene makamaka mwina zimaononga ubwenzi wawo pakati pa iye ndi Hosea. Lero mafuna kuti ndioneserepo makamaka mu chinthu china chimene chili chosangalatsa kwambiri ndilibwesa ngati funso. Kodi malingana ndi ifeyo pa chikhalidwe chathu mukuona kuti nkoyenera kunena kuti hule kapena munthu woyendayenda akhoza kukhala pa banja? Wana kuti nkoyenera kuti hule kapena mkazi woyendayenda akhoza kukhala pa banja? Koma ineyo nkuona kwanga malingana pafunso limene ndimaonapo zinthu zina kunena kuti ndikosayenera. Chifukwa chani? Ndimera kudandaulira Hosea paoneka kuti pali kakhalidwe kena kamene kamachitika pakati pa hule amene ali pa banja. Ndipereke chitsanzo ichi. Nthawi yake ndi mtauni ndi Blantyre panali banja lina munthu wina anakwatirapo hule. Ndiye chimango ndisangalatsa zimene amachita anthu. Chifukwa chani? Apezeka kupita limodzi kamwera mowa, komano nthawi yonse pamene mwamuna uja wapezeka kuti watopa afuna kugona, mkazi uja amatenga mwamuna uja ndi kumuperekeza kukansiya ku nyumba. Akasiya ku nyumba zina amataniso amabwereranso iye uja hule uja kupitirizaso zintchito zake zija. So makanga lero pali chikondi, komano chikondi chake chinali cha temporary, chinali chopanda pache. Chifukwa chani? Apezeka kuti pa nthawi ina akhala imodzi, pa nthawi inanso akani alekana. Nene mafuna ndiperekepo chitsanzo cha mabanja ena amene ali ku dziko lapansi, komanso zinthu zambiri zimene amaganiza anthu ambiri kuti kukhala pa banja zimatanthauza chani. Chimenenso inenso ngakhale amene ndili okwatira ndaphunzirapo zinthu zambiri kuchokera mu banja, kuti I think mbanja muli phunziro lalikulu limene Mulungu anayikapo kuti tikhoza kuphunzira chikondi cha Mulungu pandani pa ife. Choyambira mafuna ndionesere ganizo lina limene anthu ambiri amakhala nalo akamafuna kukwatira. Ganizo loyambirira ena amakhala ndi ganizo lonena kuti mwina azikangothana ndi zilakolako za thupi. Ineyo mu ganizo ilili ndinapeza kuti ndilolakwika kwambiri. Sitimakwatira ndi cholinga chakuti tikathana ndi zilakolako za thupi. Mukhoza kunditsikimizira kuti kula anthu ena ake ku dziko lapansi kuno sakukwatira, koma nthawi zonse amene zilakolako za thupi zawo zawayitanira apezeka zoti akukazipezera chani akanzako ambali ndi kukathana ndi zilakolako za thupizo. Ndiye ndikhulupirira kuti kukwatira ganizo labwino silonera kuti munthu uzikathana ndi zilakolako za mathupi ako, ndi ganizo lolakwika. Ganizo namba 2 ena amaganiza zoti akwatire ndi cholinga chakuti mwina asiye mtundu, achite achulukise mtundu wawo kapena kuti dzina lawo lisafe. Kukhupira liso ganizo likhoza kukhala lolakwika chifukwa pa anthu ena ake mpaka napano sanakwatire koma ali ndi ana ambirimbiri. Ganizo namba 3 ena amaganiza kuti akwatire ndi cholinga chakuti aziwathandizira zintchito mkazi. Kukhupira ganizo liso likhoza kukhala lopanda pache chifukwa ndithu munthu akhoza kumakuthandiza zintchito, komano ngati palibe ubwenzi pakati pa iwe ndi mkaziyo kukhupira kuti sichingakhale chokometsetsa. Komano pali ganizo lina lokhanzika limene lili labwino limene munthu akhoza kumkwatira mkazi, limene no ndilionetsere makamaka kutsogolo kwa ndime. So mukaziona pa mfundo zitatu zimene ndazilongosorazi, kuthandizira kwa za thupi kapena kukhala ngati thandizo la pakhomo kapena ngati ganizo lochulukisirapo mtundu.
mukhoza kuona ndi kwa Hosea sili akhala vuto likanakhala ngati lili chifukwa Hosea kunkhani ya ana anali nawo kudzera mwa Gomeri plus apo mwina kunkhani ya zintchito sindikhulupirira kunena kuti Hule angalephere kumakolopa pakhomo chifukwa akhoza kukolopa kolopa ndi kumapita ku zintchito zake akhoza kusesasesa pakhomo kupanga china chilichonse chimene akutheka kapena kuphikaphika ndi kuyika zakudya zija mu malo osamalira iweyo kabwera tozazigwiritsa ntchito ndikhulupirira kuti mbali yayikulu singakhale imeneyi komano mukayiona Hosea chimene akudandaula kunena kuti mkazi sakumakhala naye masiku ambiri limene lili mulione kuti ndi dandaulo lalikulu limene Mulungu ali nalo pakati pa inu ndi ine akunena kuti nkhani yayikulu sionena kuti ifeyo kati zipita ku chalichi ifeyo kati zipereka za zikhumi ifeyo kati tizipanga zintchito za chifundo kati zitani zonsezo zozo ndi zopanda pache chimene akufuna Mulungu ndichonena kuti ifeyo tizikhala naye pafupi masiku ambiri limene linali dandaulo kwambiri la Hosea yani akulu ine muzikhala naye pafupi ndimasowa nthawi yanu ndimasowa chimwemwe chanu nthawi yonse imene ndakufuna komano ilili linali vuto lalikulu chifukwa nthawi imene amafuna kuti apeze chimwemwe mkazi akazikati pachali palibe zimene zindine ndaziona kwambiri makamaka mu chikhalidwe cha Khristu kuna kuti Mulungu akufuna nthawi yonse ifeyo tizikhala naye pafupi nthawi zonse ifeyo tiziyenda naye nthawi yonse ifeyo tizikapo chidwi chathu pa iyeyo nthawi yonse imene Mulungu atifuna nthawi yonse Mulungu akufuna kuti atisogolere asakhale china chonse chotani chotilekanisa ifeyo ndi iyeyo so pali chinthu chinalo chimene ndinachiona makamaka mwana a Israeli kuti mwina ndichimene achiganizira kuti mwina Mulungu akhoza kumakonera nacho tikabwera ku verse chapter 2 verse 11 akunena kuti Mulungu akulankhula mawu ati ndidalekesanso kusekerera pache konse madyerero ache pokhala mwezi pache ndi masabata ache ndi masonkhano ache onse oyikika so Israeli mwina anali ndi interest onena kuti ifeyo tikamapanga misonkhano yopatulika ichekwana 8 kaya Pasika kati zipanga tsiku la chitetezero kati zipanga misonkhano yoliza malipenga kati zipanga zina zonse zija kati tsiku la Sabati tizisunga mwenera mwina ndi zimene amaganira kuti ndi zimene zingakondweretse Mulungu koma Mulungu akunena kuti afika pozipanga zimene jazi kuti zisapitirire zilekeke chifukwa chani Mulungu sakondwerera ndi zimene zijanzi chonsecho pali vuto lalikulu limaona pa chithunzi chachikulu chosangalatsa mukayiona misonkhano yopatulika imene Mulungu anawapasa ana a Israeli muona kuti pa misonkhano yokwanira 8 imene ikuzika kwambiri mwina imene 7 badakali panopa imene timaliziwa kwambiri komano ndikuyiona kuti ndi 8 kuphatikizapo makamaka la Sabata imene soli nkhani ya chikondwerero pa misonkhano yonseyi muona kunena kuti mukayipanga ka create pa masiku muona pa chaka malinga andikayi uone kuti 360 days ndiye mukachitapo tsiku la Pasika amene makhala tsiku la namba 14 then uchoka amenepo mkati wopanda chotupisa 7 days phatikiza tsiku la Pasika jamuona kuti akupanga masiku 8 ndiye mukaphatikiza masiku onse azikondwerero moyeza kuti amakwana at least 28 days ndiye mukaphatikiza ndi masabata 50 yakuti amene ali achaka muona kuti pa masiku onse isonse masiku yakuti muona kuti kupanga kadiri ya ana a Israeli sikukhala pa Mulungu koma ikukhala pa zinthu zina zimenso ndikuziona makamaka mu nthawi yathu ino ikunena kuti pali zina zimene ndanizinena kale kuti pali timafano zina timene tikumati tiosera chidwi chathu pa Mulungu mamonera kuti ife tikhale ndi Mulungu kwa nthawi yayitali tikumapezeka zokuti tikukhala ndi Mulungu mu manthawi yochepa pa tsiku paja mwina kumapezeka kuti kaola kapena mwina maminitsi amene tikukhala ndi Mulungu koma nthawi zathu zambiri chichathu tikukhala zinthu zina zopanda pasi ndi ana tikupembeza chonchi kapena tikulimbikitsana mu zinthu zina komano Mulungu akufunisisa kuti masiku ena onse ifeyo tizikhala yani pafupi limene linali dandaulo kwambiri la Hosea makamaka kwa mkazi wake limene ndaliona kuti ndi vuto lalikulu makamaka mu masiku ano otsiriza mwina kuti anthu ambiri
tiwika chidwi zathu pa zinthu zopanda pache. Ndimafuna tipiteko kaye ku Mateyu chapter 28 verse 20 makamaka cholinga chenicheni Mulungu chimene anatitanira ife kuti tizikhala pafupi. Tikawerenga Mateyu chapter 28 verse 20 Mulungu amanena kuti taona ndinanu pamodzi kufikira yani nthawi yachimaliziro. Sonyeza kuti daily ife mwa mzimu wake umene tinapatsidwa mwa ifeyo kapena Khristu amene akukhala mwa ifeyo ndonena kuti stepe ina iliyonse imene tingamayende pena paliponse imene tingamakhale Khristu ndonena kuti tizikhala naye palibe nthawi imene atitayikire. Ndi kwambiri ife ndoti chidwi chathu chonse kwina kuti chikhalire pa ndani pa ameneyo tiziyang'ana pa iye tizifunsira pa iye zonse mwina za kudziko lapansi zikhale zachabe komano chidwi chathu chonse chikhale pa ndani pa ameneyo ngati eneno kusiya chakunenera kuti akulu ine ndakutengeraninso komano chimene ndikufunitsisa ndichonera kuti inuyo muzikhala ndine yani muzikhala nane masiku ambiri. Ipeke chitsanzo kubanja wathu ndi mwana wachemwali wanga amene anayendika chikhalidwe kena kake kompesa chisoni. Munthuyu amakhonza kuti nthawi yakumunda ikakwana mama tipita naye kumunda tikalima komano nthawi imene tapita kumunda mwina kukalima amangokhala silent angokhala okwiya kwambiri. Ife mwina tizicheza ndi makolo koma iye uja kama chirapo kapena osamayikapo ndamanga kapena zimene kucheza paja kapena kuseka kumene osamaseka. Ndikabwera ku nyumba apezeka sodangofika pa nyumba pajangamba kugwira ntchito ka kusesa pakhomo paja katunga madzi kuphika kenako ndikupita kumene yakufuna panalibe chimwina chapa pa iye koma komano makolo daily amakhali akudana ula khalidela mwana wachemwali koma munthu yindura inde ntchito amagwira komano kuzipereka banja mazigwira ntchito. I think inokwaruka. Okay, ningomuza kuti waruka bwerereso. Apologies. I think network yatenemo yashu poseri masewera kumayi ko suppose olozolo ineyo nde meeting inakula. Right. Anyways, ningomuimbira uchini ndani inoki. Oh, Enoch. Ungwambiraso manera kuti mwanayo anakwatira unathera amenepo ndotambiraso kuti anakwatira apo. Yeah. Hello, ndikumveka mene? Anakwatira
so bokwandime ndokhulwa lino khayide yake inendo ukuvala ya ndimati uyambire sobo mu makamba zokuti ujini apapa nderi kumva ndikhoza kupitiriza munthu umukambira sobo kuti atakwatirana ya so ndimanena kuti no anakwatira anapezeka zoti khayide yake makolo sangu zimene ndikuchitani pali chinthu china chimene amakondwera nacho makolo ndi wabwino zimene ndi zimene ndinachita experience makamaka moyo wathu wa Chikhristu kunali Mulungu sikuti amakondwera ndi chifukwa choti ife timapita kukachisi timavala bwino timadya moyenerera kapena timapanga chilichonse ndicho chani koma timakhala naye muutani kapena nthawi yathu yayikulu imakhala kwa ndani kapena chidwi chathu chonse ifeyo chili payani ndende kukhulupirira kuti izi ndi zimene Mulungu akumaziyang'ana kwambiri omwe watipunditsa this yake ya 5 Asame chapter 8 this yake ya 5 chimene chili ngati chikondwerero cha Mulungu chimene Mbana kana chopa ifeyo ngati ana ake chapter 8 it's 5 and this 5 akuti akamba za munthu apa ndiyambe this 4 mwini akuti munthu ndiye ndani kuti munkumbukira ndi mwana wa munthu kuti mucheza naye this 5 pakuti munamchesha pang'ono ndi Mulungu munamveka iye kulona wa ulemerero ndi ulemu the 6 munachititsa ufumu pa ntchito za manja anu mudagonjetsa zonse pansi pa mapazi ake ndiye tikaonapo matuluka asonezi mwafuka koma mwene network ndiye kupaka atumani. alright ningomufunsa Inoki kuti aloweso yeah I think I don't know what has happened ngisampaka konta kusiza ukuthenga okay Inoki umawerenga vesi nake khangati anachowa vesi ine yeah ma umene urangoamba kuwerenga Salimu khangati inaduka 8 verse 5
Okay. ngambira so salimo kwanje Ndi ngobweza se. yeah Ndingoyambira so this year. Mathayo chapter 8 this 5. yeah ngambira Ndingwambira this full kuti munthu ndani kuti mukumbukira. Ndi mwana wa munthu kuti mucheza naye. Pakuti munachesha pang'ono ndi Mulungu munamveka iye kolona wa ulemene. Ndi makamba zona kuti Mulungu cholinga cheni chimene munthu anamulengera ndichone ati munthu azikwanisa makamaka kuchita naye interact kapena kukhala naye mu ubwenzi wabwino ndithu kumacheza naye ndi kumasangalala naye. Osanena kuti mwina azikhala munthu chamufinyika yani kapena kumazimva zone ati pa ubwenzi umene pakati pa iye ndi Mulungu palibe vale ina kapena palibe ubwino uliwonse. Lero malingana ndi mu Eden tiona kunena kuti Mulungu akunena kuti amabwera kuzacheza ndi Adamu ndi Eve nkumaseka nawo mmene muja. Zimenezi zimakamaka ndi zimene Mulungu kwambiri amazisowekera makamaka pakati pa anthu ake. Na nthawi zonse azikhala nawo bwino lomwe masukirana nawo zovuta zonse zimene akumana nazo mawalimbikitsa. Khupira ndi chimene ili focus yaikulu kwambiri ya Mulungu pa ife pamene tapasidwa ufumu wake. Leno chinthu ichi chimangondisangalatsa kunena kuti Mulungu amasangalala nafe ife nthawi zambiri. Tikabweranso ku Chivumbulutso chapter 4 verse 11 amanena kuti ife tinalengedwa akuti mwachikondwerero chake. Ali Mulungu anatilenga ife mwachikondwerero chake. Mwachikondwerero chake ife tinakhazikitsidwa pa dziko lapansi pano. So kuti Mulungu anangotilenga koma amasangalala nafe ife nthawi zambiri zimene tili kukhala yani pa dziko lapansi. Zinthu izizi ndi zimene ine ndinaziona kunena kuti Mulungu chimene akutifunira ife mu ufumu wake ndikunena kuti nthawi zonse ife tizikhala omwe pamaso pake. Ndiye ndimapekapo chitsanzo cha nthawi imene tinakhalapo pansi pa chilamulo. Kunena kuti mmene tinkaganiza zonena kuti tikasunga bwino Sabbath tikasunga bwino chilamulo chonse ndi amene tingakondweretse Mulungu. Likakwana tsiku la Sabata ngati leroli ndiye kuti kudya chakudya mwina chimene chili chotena ndi chotentha kapena kuti ngalira za ntchito imene ibwere mawa kapena mwina kukhola kapena kungoka nyumba kwene makhala kuvuta zolembera zambiri zimatuza zonena zoti mukangopanga zimenezi mukapeza kuti mukukamba nkhani zina za dziko lapansi kapena ena ake kungoyankhirapo pa nkhani ina ake kapena ena ake akupasa limoni anthu amene mwina simapembedzana nawo limodzi kenaka palowesako nkhani ina ya business ino nkukopeza kuti mwangoyankhira mukhala mwachimwa mwagwira ntchito. Iti mapezeka zoti tinali pa ukapolo kwa ife timangokhala okhumudwa kumaona ite mwina tikuchita bwino koma tsiku la Sabata liangota makhala osangalala kwambiri kuti tipumule tatuka muchani munchivuto. Koma iziza mwini sindikukhulupirira kuti zimene Mulungu amafuna pa ife. Mulungu akutitanira ife ku ubwenzi, akutitanira ife kwambiri mu ubwenzi umene ulionera kuti sungaonongeke kapena sungapereke chikhumudwitso china chonse mwa njira ina iliyonse. Panopa makhala osangalala kwambiri tsiku la Sabata likakwana chimene. Chifukwa chani? Ndinadziwa chimene Mulungu akufuna kwa ineyo kunena kuti Mulungu akufunitsitsa kuti ineyo ndi iye tikhale naye pa ubwenzi ukwanira. Mzimu wake umene uli mwa ineyo ndio uzindithandizira step ina iliyonse kumuonapo iyeyo. So iye ndi china mwacho chimene chimangotisangalatsa. Ndimafuna ndiperekepo zitsanzo zingapo zina zimene mwina sindilowerenga kunena kuti maveso akuti chani. Tikapita ngati mu buku la Luka chapter 15 timapezapo fanizo la mwana olowerera. Mukapezapo kunena kuti mwana uja amene anachoka pa khomo la atate ake aja. Zimene zikuyimirira kuti anthu ena amene achoka pa maso pa Mulungu kumene anapitako mukaona kuti anazapo ndipo khoma jamanayi mwana wina amene amaoneka analomva kwambiri amene amayimaso khaidwe kwina akanali mu mpingo amene amazimva kuti amasunga chilamulo chonse cha Mulungu. Muona kuti kubwerera kwa mwana uja kholo linali losangalala kwambiri kunena kuti mwana uja wazani wabwerera. Koma pamene wina ayangomva zimenezi akuti ali kumunda
alisana khumbire ngakhale sokupezeka kunyumba kuti chifukwa chitiya sana nchitire chonse anachita momvera pamaso pangani pa Mulungu mpaka na kholi linafika ya kuzonera tikuyenera kutangala kwa mwana yuyu anasoja koma watani wabwirira. So muona kuti chapter Joseph cha Luka chapter 15 nkhani ya mwana uyu muona kuti chikukamba kwambiri kuti Mulungu amasangalala kwambiri kutiona ife naye pafupi, kutiona ifeyo makamaka tili pamaso pake, tikuyang'ana pa iye, tikulindirirabe pa iye. Pali zitsanzo zambiri. Chitsanzo china tikhonza kupereka ngati mene alili ngati Yohane umoyo wa Yohane mwana wa Zebedayo, Yohane chapter 18 verse 23. Mukamufufuze bwinobwino mukamuone Yohane, mukapeza kuti chimwemwe chake chonse cha Yohane chinali cha pa Khristu Yesu. Akangokhala pafupi ndi Khristu Yesu zake zonse amazona zili pabwino. Ifayani mumufufuze kuchokera mmene anayamba kuyenda ndi Khristu kufikira nthawi imene Khristu Yesu anafa pa mtanda, komanso kufikiranso nthawi imenenso anakhala kulandira mavumbulutso aja a buku la chivumbulutso. Mungaona nena kuti Yohana amakhala osangalala kwa ndi Yesu Khristu. Makamaka mu chapter imene inde manena Yohana chapter 13 mukatompera Yohana mpaka wadumulika na Yohana. Haini Yohana pira kale kumfusa kunena kuti kubereke ni Yesu ndi ndani. Pana kuchira utogwisa ntchito Yohana imwe kumfusa kunena tamfusa na mino akhala mwendo amene. Muona kuti Yohana amasangalala kwa ndi Yesu Khristu. Andi mukuona kuti Yohana anaphunzira chikondi cha Mulungu kwambiri. Maka mu maso a Yesu Khristu. Anazindikira ari Mulungu ndi chikondi. Maka poona kaidoso limene Khristu anali kuone sira kwa ophunzira aje. Chitsanzo china panali ngatiso Maria wa Magadala uyu. Mukapita kubuku la Luka chapter 3 so muona kunena kuti chibe afana kwa Mulungu kuti imene akanga Khristu kwa ndi ifeyo tizipeza naye pafupi, ifeyo kamaka tizimasuka naye kuothera. And mukaona ona history ya Maria Magadala mukaona kuti nthawi yonse akangova kuti Khristu Yesu afika, pamene pali Khristu Yesu apeza kuti Maria ali pomwepo. So the verse 23 Yohana chapter 4 maga kungotherezera chifukwa chani Mulungu ifeana pasa mzimu wa mwake mu mitima yake. Yohana chapter 14 verse 23 akunena kuti Yesu anayankha nati kwa iye, ngati wina akonda ine adzasunga mawu anga, ndipo Atate wanga adzamkonda, ndipo tidzadza kwa iye mokhala. Brother Eno. Onari Brother Eno. Chimene Mulungu anapereka mzimu wake mwa ife yonera kuti Mulungu azikhala nafe nthawi zonse. Chifukwa kunena kuti ife ngati tingakonde Mulungu azapezeka zoti akutikondanso. Plus Khristu ndiye alapezeka kuti mwa ife. Can you turn off your video and just put on? Mujosa video. Okay, mujosa video yo. Muzimveka mawo card list. Mujosa video yo muzimveka mawo kane kubangira network kuti igwire bwino. Okay, I want to know this video. Yeah. Abantu kuveka bwino bwino. Ungobwereza the last example mwaperekayo. Okay, kuchokera mbali bali. Yeah, baba ndineteke kutheka bwino bwino. Ungobwereza the last example. The last example.
after Yohana unazamba ufurukuza example ina sina feke muno bwino. Okay, ya Maria. Yeah, huyambira mene. Ndimagamba hapo Luka chapter 10 verse 38 kwaigeza 42 imene tikupeza hapo nkhani ya Maria wa Magadala komanso ndi Martha. Imene kuti Yesu anapita kukachezera ku nyumba kwa anthu. Ndakuti Maria anali pamapanzi pa Yesu Khristu kumvetserera china chilichonse imene Khristu Yesu amafuna kuti alongosolere kapena kucheza konse kumene kunayenera kukhala pa tsiku limenelo. Komano akuti Marita pa nthawi anali busy makamaka kumtumikira Yesu Khristu makamaka kuphithira. Lekena kwa kubwera ano Marita ndikuzanena kuti bwanji simukusamala kuti m'bale wangayo wandisiya ndekha kuphithira. Komano tiyamikire Khristu Yesu anadzudzulapo khalidwe la Marita kunena iwe Marita taona m'bale wako uyu wasankha dera lokometsitsa limene silizachotsedwa. Manje aina kungopekapo chithunzi kunena kuti kutumikira konse kumene kumachitika pa nthawi imeneyi ndi Marita sizimene zikadasangalatsa Khristu Yesu. Komano chimene Khristu amasangalala nacho ndi kumuona Maria kuti inde experience yomweso imene Mulungu akutifunira ife kuti nthawi yonse azitiona ife tili pafupi naye. Nthawi yonse ife Mulungu azitiona ife tili naye pafupi. Ndi manena kuti pali zinthu zambiri zimene kudziko lapansi zikutichotsa pa Khristu Yesu. Nthawi ina ngazikhoza kukhala zintchito, nthawi zina ngazikhoza kukhala mabanja, nthawi zina ngazikhoza kukhala chani. Komano sindikutanthauza kunena kuti zinthu zindi zolakwika. Komano timapanga nazo bwanji zinthuzi chifukwa Mulungu afunisisa kuti chidwi chathu kwambiri chizikhala pandani pa iyeyo. Izizi zisatipangise ife kutichosera chidwi chathu pang'ono ndi pang'ono pa Mulungu. So tikaona buku la Hosea ya dziko lapansi Israeli achita nazo mosamala chifukwa zikhoza kumalungira ubwenzi umene tili nawo ife ndi ndani ndi Mulungu wathu. Zimene zizi ndi zimene ndazionapo kwambiri mwina kuti tikhoza kukhala osamala nazo. Mwina kumbali ina yomalizira Yohane chapter 6 verse yake ya 67 legeza 69. Nthawi ina yake Petro Petro ndophunzira ena onse anafunsidwapo funso kunena kuti akuti ambiri apezeka zoti achoka asiya kutsatira Khristu Yesu. Kodi inuyo simufunanso mwina kundisiya kapena simuchoka bwanji inuyo simukuchoka. Komano mungoona kuti mumvesi mukapita muona kuti ananena Petro kunena kuti ife tingakenso kwa yani koposera kwa ndani kwa inu. Pakuti kwa inuyo ali kuli chani kuli mawu amoyo timapezapo ife mawu amoyo. Izi zikutitanthauza chani kuona kuti tikauona umoyo wathu ifeyo tilibe china choposera kungokhala pamaso pa Yesu Khristu. Tingwene ife tipezeke pamaso pa Yesu chifukwa ku dziko lapansi ingakhale china chonse imene tingachite palibepo chimwemwe chimene ife tingachipeze koposesesa chimwemwe chathu chonse ife changodzalika mwa ndani mwa Khristu. Ngati ife tili pafupi ndi Khristu tikukhulupirire kuti chimwemwe chidani chikhala. Pali chinthu china chimene ndinachiona asibesanga zizakhale kumene kukapitirire kwa nthawi yayaya ndikubwera ndi chimene chikhala chimene Mulungu afuna azazileko zinthu zambiri. Izizi zimene ndinazionapo kwambiri kunena kuti zinazosoyera kwambiri Hosea anafuna kwa chimwe mkazi wake pokhala pafupi anapeza kuti mkazi wake samakhala pafupi. Ndikubwera ndalo lake alionena kuti iweyo ndikukwatiranso chabwino mungawala namba 2 komano uzikhala nane nechani pafupi masiku ambiri. Ane ndi chimene chokhanya ndikukhulupirira kuti chimene chikhale chikukwanirisiranso kuthaya kumapeto kuti Mulungu mmene akhala kubwenzerisaso pangano lake limene lili latsopano limene takhala tikulidusapo tikuonapo la mzimu. Ndi chifukwa chani Mulungu akhala kuzibwezerisabe zonse makamaka mukati mwa uthenga wabwino umene tikhala tikudusapo. Muona kuti nkhani yake ndiyonera kuti
ifeyo stepe inaliyonse tikaende ndi ndani ndi Mulungu. Ande mukuonapo anthu akugawala kumapeto akomalizira mukuona kuti ndi anthu okhawa amene akuti azayendapo ndi Mulungu masiku awo onse. Of course apopo Hosea amakamba za masiku ambiri komano tikapita nthawi yakumapeto kunali anthu amene akukayenda ndi Khristu ndiona kuti awa inaliyonse second inaliyonse iminute inaliyonse azakhala akuyenda ndi ndani ndi Yesu Khristu. Makamaka mu Chivumbulutso chapter 14 verse 5 kagulu kaja 144,000 gulu limene zakhaliye mwa Khristu akunali anthu amene wawo analonda mwana wa nkhosa kuna kuti konse kumene anali kutani anali kumukako. Of course panopa tikuyenera kuvomereza kuti pali zinthu zina zikumatilepheresabe mwina masiku ambiri kapena maola onse kukhala ndi Khristu zikumativuta chifukwa cha zilabadira zapansi pano. Komano ndikukhulupirira kuti zinthu zimene zizifikabe nthawi yonena kuti zichotsedwa pakati pathu pamene ino maso athu angotseguke ndi kuona mwamuna mmodzi yekha Khristu ali patsogolo pathu. Kukhulupirira kuti awa inaliyonse second inaliyonse sitizafuna thandizo lakuti koma thandizo lokhala ndani la Khristu Yesu. Ikhoza kuwekeza makamaka pamene makamaka mu dandaulo limene Hosea anali nalo kwa mkazi wake limene lili dandaulo la Mulungu makamaka mu ubwenzi wathu wa ifeyo ndi ndani ndi Mulungu umene umawonongeka ndi zinthu zina zokondweretsa za ku dziko lapansi. Ngati mwina pakhale funso kapena ndamanga koma ndele ndingoseka kaya ndi pemphero kenako zinthu zina zikhoza kumabwera pambuyo. Tipemphere. Yehova Mulungu wathu ife tikuthokoza kwambiri chifukwa cha ulemerero komanso mzimu wachidzidzitso umene umakhalabe mwa ife kuti mumatiphunzitsa mumatilongosolera zambiri zimene tikuyenera kuchita. Zikomo kwambiri chifukwa chidwi chanu chachikulu chagonera pa ife kuti tikhale mbwenzi wabwino ndi inu. Tithandizeni bene muzonse stepe inaliyonse kukhulupirirabe kuyang'anabe pa inu komanso ndi kulimbikitsira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti potero dziko lambiri liphunzire khalidwe lanu mwa ife. Chisomo chanu chitithandizirebe kupitabe chitsogolo pamene tikhalire kuchitabe zina mu tsiku lonse la Sabata mwa Khristu Yesu Ambuye athu. Amen. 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 Zinangona kuvuta koma mbili kuja. Zikanakhala bwino. Zolinga nkaona kuti